Dia dhaoibh a dhaoine uaisle, Siobhán de Paor is ainm dom agus is aisteoir mé. Táim chun monalóg drámatúil a dhéanamh inniu agus sula thosnaím, táim chun 3 leid a thabhairt daoibh ar a leithéid. An chéad cheann ná chun carachtar inchreidte a bhunú, b'fhiú cóip a dhéanamh ar dhuine éigint go bhfuil aithne agat orthu. So, roghnaigh fíordhuine agus dhéan cóip ar na nathanna cainte agus na nósanna agus na béasanna áirithe atá acu agus as na sonraí beaga sin tógfar carachtar inchreidte. An dara leid ná níl carachtar riamh dubh nó bán. Cé go mbíonn daoine gránna ann, tá maitheas iontu chomh maith. Agus b'fhiú an chodarsnacht sin a léiriú chun an chun an an mothúchán de fhírinne a thabhairt isteach i do charachtar. An tríú nod ná an an scríobh an monalóg é féin. De ghnáth nuair atá comhrá idir beirt, níl an-chuid brúite síos nó an-chuid ceilte ach nuair atá tú ag déanamh monalóg tánn sé difriúil, d'fhéadfá an fhírinne a scaoileadh go huile is go hiomlán agus sin deis é sin a dhéanamh agus tá an-spraoi i gceist leis sin so d'fhéadfá an deis sin a úsáid nuair atá tú ag scríobh do chuid monalóg. Bainigí taitneamh as. Slán go fóill! Táim díreach tagtha ó áit Karen. God, bhí sé go hainnis. Just, d'ionsaigh sí mé. Bhuaileas isteach, right? Bhuaileas isteach chun fiosrú conas atá sí ag déanamh leis an lockdown agus gach aon rud. Nílim tar éis bheith istigh léi le is dócha mí anuas agus Ba chóir go raibh fhios agam, bhí sé chomh lán dorcha istigh, na cuirtíní tarraingthe, fís de Meiriceánach áirithe ar an, ar YouTube a chuirfeadh soir thú agus bhí sí fós ina codladh leapacha agus eh ní dúirt sí fiú conas atá tú, ar mhaith leat cupán tae, faic! Just láithreach thosaigh sí ar níl ann sa víreas seo ach cleas agus tádar ag iarraidh vacsaín a thabhairt dúinn go léir agus an daonra an domhain a smachtú is a chur faoi faireachas. Agus bhíos ag iarraidh, bhíos ag iarraidh é a choimeád éadtrom so dúras, well sure, is cuma like seans, you know, ní haon, ní haon díobháil, sin é a dúras, níl aon díobháil roinnt do, do na hamadáin, na pleidhce amuigh ansan a choimeád faoi faireachas. Agus d'ionsaigh sí mé ansan. Dúirt sí, Siobhán, tá tú chomh, tá tú chomh caolaigeanta, caithfidh tú do shúile a oscailt, tá an domhan tar éis athrú, seo mar atá sé, seo mar atá sé, seo mar atá sé, sin a bhí sí a rá. It's just, ní dúirt faic ach ansin dúirt mé, éist, Karen, nílim ag iarraidh, like, nílim ag iarraidh plé cúrsaí domhanda leat, just tháinig mé isteach chun súil a choinneáil ort agus. Ansin chuir sí srian air ach bhí sé fós ag borradh inti. Taispeáin sí an polytunnel dom. God, tá sár obair déanta aici, like, tá ualach de pheirsil aici, thug sí an-chuid dom agus síolphlandaí chomh maith. Flaithiúil i gcónaí. Ach bhíos ag iarraidh éalú, bhíos sásta éalú ar deireadh agus táim traochta ina dhiaidh. Ba cheart go dúras rud éigin léi. Táim tar éis, táim tar éis blianta a chaitheamh ag éisteacht leis an mbean san ag caint ar an New World Order agus, agus í á rá liomsa caithfidh mé mo shúile a oscailt, caithfidh tusa tú fhéinig a ghléasadh ar maidin. Táim chomh feargach anois. Ba chóir go dúras rud éigin léi. Ach caithfidh mé, caithfidh mé tiomáint go Baile Átha Cliath léi an tseachtain seo chugainn, so bhí sé sin i mo, cúl m'aigne chomh maith agus nílim ag iarraidh é sin a dhéanamh níos deacaire ná is atá sé. I mean, bean uasal í uaireanta ach nuair atá drochlá aici caithfidh tú fanacht amach uaithi.